Bonsoir, ce soir ça sera le Roi Lion, attendu par les lecteurs. Un merveilleux matin, se lèvent sur l'Afrique des milliers d'animaux, surgis de partout. S'ébrouent doucement dans la chaleur du soleil. Ils se mettent en route vers les grands espaces de la terre des lions. Les éléphants cheminent d'un pas lourd, les antilopes cabriolent dans l'herbe sèche, les girafes galopent grandes enjambées. Il faut dire que ce n'est pas un jour comme les autres. Tous les animaux sont attendus au rocher du lion. Arrivés au pied du rocher, ils sont chaleureusement accueillis par le roi Mufasa et la reine Sarabi. Quand tout le monde est installé, Rafiki, le vieux babouin dont la sagesse est proverbiale, fait son apparition. C'est lui le maître de la cérémonie. Rafiki réclame le silence. Se dressant de toute sa taille pour que personne ne perde rien du spectacle, il lui présente un bébé lion du nom de Simba. Une immense clameur de joie monte de la multitude des animaux pour accueillir le petit prince dont la naissance marque un nouveau cycle dans la vie. Un seul animal n'a pas participé à la cérémonie, c'est Scar, le frère du roi. Scar rêve d'être roi et est malade de jalousie à l'idée que c'est Simba qui montera un jour sur le trône. Zazu, l'oiseau de confiance du roi, a tout fait de dénicher Scar. Il se met à le réprimander vertement pour toute réponse. Scar émet un grognement menaçant. Tout à coup, une voix puissante se fait entendre. C'est le roi lion. « Tu m'as déçu, mon frère, dit Mustapha. Pourquoi n'es-tu pas venu saluer mon fils ?» Scar s'en tire par un mensonge. « Pardonne-moi, mon frère bien-aimé. J'avais complètement oublié cette cérémonie. Une autre fois, peut-être. » Sur ce, il tourne le talon et sort de son repère. Les jours s'écoulent et le petit Simba grandit en beauté et en force. Un beau matin, du haut du rocher du lion, Mufasa montre à son fils la terre des lions, son royaume. « Ce pays est à nous, dit-il, et nous sommes en sécurité. Mais ne t'aventure jamais au-delà de cette falaise. C'est bien trop dangereux par là. » À ce moment-là, Zézou, l'air soucieux, les rejoint porteur d'un message pour le roi. « Majesté, Majesté, les hyènes ont pénétré dans la terre des lions. » Le roi fronce les sourcils, ordonne à son fils de ne pas bouger et s'élance à la rencontre des horribles créatures. Le cœur de Simba se gonfle d'orgueil devant le courage de son père. Scar, le frère du roi, précipite l'heure de monter sur le trône. Il concocte un plan diabolique pour se débarrasser de Mufasa et de son fils. Il commence par dire au Lonson que juste sous la falaise se trouve un lieu mystérieux où les évus et les éléphants viennent mourir. Seuls les lions très courageux aussi aventurés. Mon neveu, dit-il, il sait que Simba n'a plus qu'une idée en tête, désobéir à son père pour prouver son courage. Scar a vu juste. Simba, rongé de curiosité, décide de partir en exploration sur le champ. Il invite son ami Naila à l'accompagner. Zazu, qui n'est au courant des projets des deux Lanciaux, fait de son mieux pour les surveiller du coin de l'œil. Hélas, Simba et Nala ont plus d'un tour dans leur sac. Se faufilant parmi les zèbres, il échappe bien vite au regard de Zazu. Ils sont bientôt à des lieues de chez eux, dans un endroit étrange, jonché d'os et de carcasses, le cimetière des éléphants. Soudain, Simba entend un drôle de rire qui semble sortir d'un énorme crâne d'éléphant. Rapide comme l'éclair, 3 horribles hyènes surgissent du squelette du pachyderme. « Regardez-moi ça, dit la première. « Mais c'est notre déjeuner, dit la seconde, en se léchant les babines. « Vous ne me faites pas peur, grosse butte, dit Simba d'un air bravache. Il se place devant Nala pour lui faire un rempart de secours. « Vous entendez, mes sœurs, ricane hyène. Notre déjeuner n'a pas peur de nous. » À la seconde même où les hyènes vont se jeter sur les deux monceaux pour les déchirer de leurs dents aiguisées comme des rasoirs, une énorme patte les stoppe. Des griffes acérées balaient les 3 abominables bêtes comme des fétus de bétail. C'est le père de Simba, le roi lion. Zazu lui indique la direction comprise et les petits. En entendant les jarcassements des hyènes, il s'est précipité à leur secours. Les hyènes s'enfuient à la queue en basse en léchant leurs blessures. Mufasa ramène les Lanciaux au bercail. Mufasa est en colère. Il a interdit son fils de s'aventurer au-delà de la terre des lions. Mais papa s'excuse. Simba.
Je voulais juste faire preuve du courage, comme toi. Mufasa sourit. Un jour, toi aussi, tu seras roi. Mais il te faut aussi apprendre la sagesse. Le courage ne suffit pas. Regarde les étoiles, Simba. Nos royaux ancêtres te contemplent de là-haut. Ils t'éclaireront le chemin, et moi aussi. Pendant ce temps, le père-fils de Scar rejoint ses amis, les hyènes dans leur repère. Ils n'ont pas renoncé à son plan diabolique, et somment ses acolytes de se tenir prêtes pour le lendemain. Faites-moi confiance, leur dit-il, vous n'aurez plus jamais faim. Le lendemain à l'aube, Scar s'approche de Simba et lui dit « Ton père te prépare une surprise. Il m'a demandé de t'accompagner au fond du canyon. » « Quel genre de surprise ?» demande Simba tout heureux. « La plus belle de ta vie, » répond Scar avec un rictus. Scar ordonne à un drôle d'attendre dans le gorge, puis il agite la patte. Voyant ce mouvement qui était un signal, les hyènes poussent un immense troupeau de gnous vers Simba. Médusé, le lionceau se rue sur un arbre mort pour éviter d'être pétiné. Alors Scar se dirige vers Mufasa et lui signale que son fils court un grave danger. Il ne peut s'empêcher de sourire en voyant le roi se précipiter vers le ravin. Le pont fonctionne à la perfection. Mufasa va se jeter au milieu des gnous pour sauver Simba. Et c'est exactement ce qu'il fait. Mufasa récupère son fils, sain et sauf, et le met en lieu sûr. Il est réussi à s'accrocher à la paroi du ravin, apercevant Scar non loin de là. Il l'appelle à son secours, mais Scar, avec un mauvais sourire, pousse son frère au fond du ravin. Mufasa s'écrase dans les profondeurs de la gorge. Quand le troupeau de gnous est passé, Simba court vers son père. Hélas, il est trop tard. Le grand roi est mort. C'est alors qu'apparaît Scar. Le lionceau ne l'a pas vu pousser son père et pense que tout est de sa faute. Mon père est mort, en tentant de me sauver. Et oui, gronde Scar, sans toi ton père serait encore en vie. Imagine ce que ta mère va dire. Va-t'en et ne reviens jamais par ici. Atterré et le cœur brisé, Simba prend la fuite. Il ne voit pas les hyènes rejoindre Scar. Il n'entend pas non plus son oncle leur donner l'ordre de le tuer. Les hyènes ont vite fait de rattraper le jeune fuyard. Au moment précis où elles vont le broyer de leurs mâchoires, Simba tombe dans un énorme buisson d'épines. Les hyènes, bientôt grosses pour se faufiler, abandonnent leur poursuite. Avant de partir, elles préviennent Simba. « Si jamais tu reviens par ici, on te tuera !» Simba est sain et sauf. Pour le moment. Mais il ne sait pas où il est. Il n'a rien mangé. Il n'a rien à boire. Pas la moindre ombrage pour se protéger de l'ardeur du soleil. Après avoir erré toute la journée, le lionceau s'effondre, épuisé. Quelques heures plus tard, Simba ouvre un œil. Il jette un regard aux alentours et n'en croit pas ses yeux. Il a l'impression de rêver. L'étouffante chaleur du désert a cédé la place à une douce fraîcheur. Plus surprenant encore, il n'est plus seul. Une petite mangouste se penche sur lui en souriant. « C'est nous qui t'avons mis à l'abri. » Un gros phacochère lui propose aimablement « Veux-tu grignoter quelque chose ?» La mangouste lui présente toutes sortes de mets, plus étranges les uns que les autres. Simba finit par y dénicher un ou deux mets qui lui paraissent très comestibles. Auprès de Timon, la mangouste, et de Pumba, le phacochère, Simba a envoyé trouver un foyer. Il l'entoure d'amitié et veille à ce qu'il ait toujours de quoi se restaurer. De longues semaines s'écoulent. Simba se renforce peu à peu en magnifique lion. Par une belle nuit, alors que nos trois amis contemplent les étoiles, Simba se souvient des paroles de son père. « Regarde les étoiles, Simba. Nos royaux ancêtres te contemplent de là-haut. Ils t'éclaireront le chemin, et moi aussi. » Simba pousse un profond soupir. Son père et sa mère lui manquent beaucoup. Le lendemain, en rentrant de sa promenade quotidienne, Simba entend ses amis appeler à l'aide. Pumba est coincé dans un enchevêtrement de racines et Timon tente désespérément de le protéger des crocs d'une jeune lionne affamée. N'écoutant que son courage, Simba bondit et s'interpose entre eux. Prêt à entamer la bagarre avec la lionne, il entend une voix qu'il connaît bien. « Simba, c'est toi ?»« C'est impossible. C'est Nala, son amie d'enfance. Elle est devenue presque aussi grande et aussi forte que lui. » Nala lui donne des nouvelles de la terre des lions. Elles sont mauvaises. Scar est devenu roi et tous les animaux le craignent. Lui et son affreuse bande de hyènes. « Mais c'est toi le roi légitime, lui dit Nala.
Quand tous nos amis vont savoir que tu es vivant, ils vont réclamer à ton retour à grands cris. Hélas, Simba a honte de rentrer au pays. Il se croit toujours responsable de la mort de son père. Pourra-t-il jamais regarder sa mère en face? Or, ce soir-là, le vieux Rafiki apparaît et Simba. Car le babouin sait que le temps est venu pour Simba de décider de sa vie. Rafiki suggère à Simba d'observer l'eau d'un étang. Au début, il se voit, puis peu à peu le visage de son père se dessine, se reflète dans le ciel. C'est toi le roi à présent, et ton peuple a besoin de toi. Tu dois revenir au rocher des lions. Pendant ce temps-là, Scar se montre plus tyrannique que jamais. La mère de Simba a beau être toujours reine, elle n'a plus le droit à aucun égard. Et quand elle élève une protestation, il la griffe violemment. Tout à coup, un rugissement formidable retentit au rocher du lion. Tournoyant sur lui-même, Scar se retrouve face à un énorme lion. « Mufasa? Non, ce n'est pas possible, dit-il, le souffle couplé. Tu es mort !» Mais la reine reconnaît son fils et lui dit toute heureuse: « Mon fils, te voilà revenu pour nous sauver. » « Ôte-toi de là, Scar, rugit Simba. C'est mon royaume. » Scar esquisse un sourire et répond: « Mais je t'en prie, viens donc le reprendre si tu y tiens. » Sur ce, il fait signe à ses hyènes de passer à l'attaque. Se jetant sur Simba, elle le force à reculer jusqu'au bord de la falaise. Simba glisse dans la vide, mais réussit tant bien que mal à se rattraper au rocher. S'avançant jusqu'à lui, Scar le nargue. « Ah, je vais te faire passer de ta vie à trépas. Exactement comme j'ai tué ton père. » En entendant ces mots, la rage redonne des forces à Simba. Ce monstre de Scar avait donc avoir assassiné son père. C'en était trop. D'un puissant coup de rein, il se rétablit sur la falaise et, tête dressée, charge le traître. Scar, en voulant attaquer de dos Simba qui lui a laissé la vie sauve, bascule dans le vide. Tout est fini. Le roi est vraiment Simba. Maintenant que tout a changé, tout danger est écarté, il est temps que le nouveau roi de trouver une reine. Et Simba sait très bien qu'il choisira pour femme la courageuse et fidèle Nala. Nala, elle aussi, le trouve merveilleux. Dans l'allégresse générale, Nala et Simba se frottent le museau avec amour. Il ne se passe guère de temps avant qu'un nouveau prince naisse au rocher du lion. Nala et Simba, à leur tour, ont donné le jour à un bébé lion. Et quand le vieux Rafiki présente le nouveau-né aux animaux de la terre des lions, tous savent que le cycle de la vie se perpétue. Et voilà, j'espère que ça vous a plu. Et n'hésitez pas à vous abonner, comme d'habitude, à ma chaîne. Si vous voulez plus de vidéos, n'hésitez pas à laisser un commentaire pour que je puisse faire l'histoire que vous voulez, il n'y a aucun souci. Merci à vous et à bientôt.